Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imamu al-alimu al-allamatu Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. An-naw'ur rabi'u utawi macem kang nomor 4 inggih menika as-sayfiyu wasyita'i. As-sayfi wasyita'i, ayat yang turun di musim panas dan ayat yang turun di musim dingin. Qala al-Wahidi, qala ngendika sapa al-Wahidi, Imam al-Wahidi, anzala sampun menurunkan Allah sapa Allah fil kalalati ing dalem kasus al-kalalah ayatain ing rong ayat. Ihdahuma ingkang utawi salah sijine ayatain iku fisyita'i mudun ing dalem musim dingin. Wahya lan utawi ihdahuma itu allati inggih menika ayat fi awalin nisa'i ingkang wonten teng awali surat An-Nisa. Setelahnya walakum nisfu ma taraka azwajukum itu. Jadi pas ayat waris tentang kalalah. Orang yang tidak punya ahli waris kecuali saudara atau saudari. Itu di awal surat An-Nisa ada, tapi tidak awal-awal banget. Mungkin di 1, 2 lembar ketiga, mungkin kaca ketiga itu. Wal ukhra lan utawi liyane, maksudnya tadi kan 2 ayat. Yang lainnya iku fis sayfi mudun ing dalem musim panas. Wahyalan utawi al-ukhra iku allati yaiku ayat fi akhiriha ingkang wonten teng akhire surat An-Nisa. Jadi di awalnya itu tentang kalalah, ayat yang tentang kalalah di awal surat An-Nisa itu musim dingin. Di akhirnya surat An-Nisa tentang kalalah juga itu turunnya di musim panas. Wa fi sahihi Muslimin lan iku ing dalem kitab sahihnya Imam Muslim an Umar saking Sayyidina Umar utawi lafat ma raja'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Sayyidina Umar ma raja'tu mboten ngulang-ulang sapa ingsun Rasulullah teng Rasulullah fi syai'in ing dalem suwiji-wiji. Ma raja'tu ing barang. Raja'tu kang ngulang-ulang sapa ingsun hu ing fil kalalati tentang soal kalalah. Jadi, belum pernah saya ngulang-ulang setoran atau diskusi atau apa saja seperti halnya saya mengulang-ulang soal dalam soal kalalah ini. Jadi wa ma agladho lan boten nemen-nemeni sapa Rasulullah ni li kangge ingsun fi syai'in ing darum suwiji-wiji ma ing barang agladho kang nemen-nemen sapa Rasulullah li kangge ingsun fihi ing dalem ma hatta ta'ana sehingga satu sampai ta'ana menusuk sapa Rasulullah bi isba'ihi kelawan drijinipun Rasulullah fi sadri ing dalem dada ingsun jaren Sayyidina Umar. Wa qala lan ngendika sapa Rasulullah, maksudnya belum pernah Rasulullah itu memberikan penekanan sekeras beliau memberikan penekanan terhadap saya soal ini, soal ayat ini gitu. Wa qala lan ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Umar, wahai Umar, ala yakfika ana ta ora yakfika cukup ka ing sira ayatus sayfi apa ayat musim panas allati kang fi akhir suratin nisa'i wonten teng akhir surat An-Nisa. Apa to gak cukup to Umar ayat musim panas yang ada di akhirnya surat An-Nisa? Informasinya ini berarti ada ayatus sayf, ayat yang turun di musim panas. Wafil mustadrak lan iku ing dalam kitab al-mustadrak
Jadi ini jelas ayatnya, nanti disebutkan. Di sini belum disebutkan masih. Wa fil mustadrak lan iku ing dalam kitab Al-Mustadrak an Abi Hurairah tadi pun riwayataken saking Abu Hurairah anna rajulan utawi lafaz anna rajulan yang lan sak teruse. Anna rajulan sak temene salah seorang laki-laki kala iku ngendika iku ngucap sapa rajulan ya Rasulullah wahai Rasulullah mal kalalatu apakah al kalalatu iku kalalah niku napa to Kanjeng Nabi kala terus ngendika Kanjeng Nabi ama sami'ta apa to ora tau krungu sira al ayata ing ayat allati kang nazalat mudun apa allati fi shaifi ing dalem musim panas. Isine ayat sing mudhun niku yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah. Yastaftunaka do njaluk fatwa sapa kaum ka ing sira Muhammad. Kul moko ngucap sira Muhammad Allahu yuftikum fil kalalah. Allah akan kasih fatwa kalian tentang soal kalalah. An-Nisa 176 ini di akhirnya. Akhir surat An-Nisa wa qad damalan teman-teman wis kepungkur apa annadzalika sak temene mengkono ayat mudune ayat iku fi safari hajjatil wada'i di perjalanan haji wada fayu adu moko den itung apa mudune ayat fayu adu moko den itung minas soifi setengah saking ayat soifi musim panas ma apa barang nazala kang mudun apa ma fiha ing dalem safari hajjatil wada. Jadi setiap ayat yang turunnya di peristiwa perjalanan haji wada itu dihitung ayat soifi. Antara lain ya sudah pernah disampaikan kata Suyuti di pembahasan tahriri suar atau di pembahasan sebelumnya itu sudah disinggung. Ini mungkin janjinya Suyuti yang kita tunggu-tunggu itu. Jadi nyampe juga di sini dia sebutkan ternyata. Jadi begitu juga dihitung termasuk dari ayat as-saifi yang turun di musim panas itu awalil ma'idati awalnya surat Maidah yang tentang haji juga itu. Mana zalafiha ka awalil ma'idati sebagaimana awalnya surat Al-Maidah. Jadi yang turun di peristiwa haji wada itu ayat-ayatnya itu termasuk as-saifi, maka tidak akan disinggung lagi di sini oleh Asyuti. Kita suruh cari lagi ke sana untuk data sendiri. Ya siapa tahu kalau misalkan situ berkesempatan untuk data seperti yang sudah dikirimkan ke saya itu wah menarik itu. Wa qauluhu lan uga den itung nih atofnya ke fayu addu minas saifi ma nazala fiha ka awalil maidah. Jadi dan uga den itung apa qauluhu pangendikane Allah taala al yauma akmaltu lakum dinakum. Al-Maidah ayat 3 dan juga ayat wattaqu yauman turja'un Al-Baqarah 281 wa ayatud dain dan ayat dain. Idza tadayantum bidainin itu Al-Baqarah 282 itu urut peristiwanya di peristiwa hajinya Nabi. Wa suratun Nasri dan surat An-Nasr. Nanti akan disinggung pula nanti di pembahasan lain dalam pemetaan yang lain tentang surat An-Nasr. Jadi yang termasuk saifi itu ini al-yauma akmaltu lakum wattaqu yauman turja'un. Kemudian ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum, kemudian idza jaa nasrullah. Itu masuk as-saifi. Wa minhu lan setengah saking saifi al ayatu utawi pira-pira ayat an-nazilatu kang mudhun fi ghazwati Tabuka di peristiwa perang Tabuk. Faqad kanat moko teman-teman ana apa iku perang Tabuk iku fi syiddatil harri ana ing dalem mangsa nemene panas. Titik. Akhraja sampun mentakhrij hadis sapa Al-Baihaqi Imam Al-Baihaqi fi Dalail ing dalam kitab Ad-Dalail Dalailun Nubuwah min tariq Ibnu Ishaq saking jalur Imam Ibnu Ishaq an Asim bin Umar saking Asim bin Umar Ibnu Qatadah
yuganipun Pak Qatadah. Dan juga dari jalur wa Abdillahi lan saking jalur Abdullah ibni Abi Bakrin ibni Hazm. Mentakhrije teng nopo sing ditakhrij niku anna Rasulullah ing sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makana iku ora ana sapa Rasulullah yakhruju iku metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wajhin ing dalam satu sisi min baghazihi lan saking pira-pira mangsa perangi Rasulullah illa kejaba adhara hale mertelaaken sapa Rasulullah annahu ing sak temene Rasulullah yuridu iku menghendaki sapa Rasulullah wairuhu ing sak liyane wajahin. Jadi katanya riwayatnya dua jalur itu Ibni Ishaq dan Abdullah itu bahwa Rasulullah itu kalau sudah kadung menuju ke suatu perang itu mesti misalkan menuju ke Tabuk mesti bukan Tabuk yang dituju gitu. Jadi misalnya perang di perang Khandaq atau perang apa itu mesti lainnya nanti itu iki mesti lainnya lagi. Padahal sudah umum bahwa ini tujuannya adalah di perang Ahzab misalkan. Nah itu tujuannya bukan di Ahzabnya ke yang lainnya lagi. Ghaira annahu hanya saja saat temene Rasulullah fi ghazwati Tabuk ing dalam perang Tabuk niki kala iku ngendika sapa Rasulullah ya ayuhan nasu he wong-wong kabeh ini saat temene ingsun uridu karep sapa ingsun menghendaki sapa ingsun ar-Ruma ing negeri Rum. Titik fa'alama terus memberitahukan sapa Rasulullah atau memberikan pemberitahuan sapa Rasulullah hum teng tiang-tiang ingkang hadir waktu niku. Wadhalika lan utawi mengkono kedadosan iku fi zamanil ba'si ing dalem mangsa sara ba'si wa syiddatin lan mangsa nemen minal harri saking panas wajad bil biladilan pacekli'e negara. Pacekli'e setiap negara maksudnya ada kekeringan jadi sulit-sulitnya masa. Fabaina mamoko arikalane atau ketika Rasulullah utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin suatu hari fi jahazi ing dalam persiapan persiapannya Rasulullah. Saya tak golek arti sing cocok sih. Ya, dalam persiapan Rasulullah siap-siap untuk berangkat gitu jahaz. Ada yang jihaz, ada yang jahazi. Kalau di surat Al-Quran kan fi jahazihi. Di surat Yusuf itu ya, itu persiapan perlengkapan untuk sebuah perjalanan. Iku fi jahazi yang dalam mangsa persiapan Rasulullah ujuk-ujuk kala ngendika sapa Rasulullah lil jaddi kadue tiyang namine Al-Jadd ibni Qaisin. Halaka fi banati Banil Asfari hal apakah laka iku kadui sira Jad bin Qais fi banati Banil Qais ing dalem arek wedok atau cewek-ceweke Banil Asfar. Apakah kamu ada hak gitu. Hakun itu tidak ada diterusannya di sini tapi perkiraannya begitu. Jadi apakah kamu ada hak untuk datang atau untuk apa namanya diplomasi mungkin ya di perempuan atau cewek-ceweknya Banil Asfar. Terus si Jad bin Qais ini ngendika apa sanjang mengajukan jawaban mungkin ya. Kala terus ngucap sapa Jad bin Qais ya Rasulullah wahai Rasulullah laqad alima qaumi yakti. Demi Allah qad aliman teman-teman wis demi Allahnya itu dari lamnya itu lakot lam qasam jadi demi Allah teman-teman wis ngerti kaumi sapa kaumku jarene Jad bin Qais annahu ing sak temene sa'an laisa iku ora ana ahadun sapa suwiji-wiji asadda iku luweh nemen opone ujeban gumune kasem-seme bin nisa iklawan wong wadon bin nisa ingsun waduh ya Rasul pripun nggih wong-wong kula niki weruh kabeh bahwa ndak ana sing luwih kasem-sem nang wong wadon iki coba kula. Jadi kula niki nemen nek nang wong wedok iku. Jadi kasare paling ya gak kenekan nek roh bathuk klemis. Iku kaum kula niku pun kondang
Kula niku pun kondang nek ndak ana sijine wong sing gak betah nyawang bathuk klemis nggih kula niki. Lah terus wa ini lan sak temene kula iku akhafu kuwatir sapa kula in raaitu lamuna. Raaitu ningali sapa kula nisa Banil Asfari ing cewek-cewek Banil Asfar. Kuwatir ayaftinnani. Ing yen tong nggodha sapa wong wadon atau mitnah. Mitnah maksudnya menggoda. Apa namanya? Sampai ya begitulah. Ayaftinnani ing yen tong nggodha sapa wadon-wadon ing ingsun. Fa'dzan moko kudu ngijini panjenengan li kangge kula. Ngijini napa? Ngijini ora budal. Akhirnya karena peristiwa itu kula niki rada anuan tidak betah ndelok bathuk klemis niki kula nyuwun izin. Entah itu dianggap baik atau buruk. Terlepas dari itu fa anzala moko menurunkan Allah sapa Allah. Wa minhum lan setengah saking wong-wong niku. Man utawi wong yakulu kang ngucap sapa man idzan li. Kudu ngijini panjenengan li kangge kula. Jadi izin persoalan apa yang tampak baik atau tampak buruk, pokoknya saya tidak ingin berangkat, itulah intinya. Dan ini ada di surat At-Taubah 49. Ini menunjukkan bahwa ayat ini turunnya di musim panas gitu. Jadi kondang cewek-ceweknya Banil Asfar itu mungkin cantik-cantik, mungkin. Saya juga tidak tahu karena tidak tahu memang. Googling apa ya ono ya. Paling sing ono ya Miss Universe saiki iku. Nek googling Banati Banil Asfar metu gambare ora kira-kira diketik ngono. Ning Google. Ya, sekedar membantu saja, membantu. Tapi saya betul-betul tidak tahu. Cuma kalau dari ungkapan ini kita sama-sama bisa merasakan bahwa cewek-ceweknya Banil Asfar itu bagus-bagus, klemis-klemis kali. Ini alasannya tidak budal perang, tidak budal diplomasi, gara-gara wedi kasem-sem karo cewek Banil Asfar. Jar ini Jad bin Qais. Nah, redaksi yang ingin disampaikan ayat ini turun di musim panas. Wa qala lan uga ngucap sapa rajulun seseorang minal munafikin, dari orang-orang munafik, la tangfiru fil har, la tangfiru aja budal sira, aja mlayu sira fil har ing dalem keadaan panas-panas ngene iki, belum budal perang, mbok kene leren dhisik, aja nuruti karepe mukamat iku, gitu kira-kira. Kalau diteruskan fa anzala, terus menurunkan sapa Allah kul ngucap Muhammad jawaban naru jahannam asyaddu harra, utawi neraka jahanam iku asyaddu luweh nemen apane harron panase. Atau 83. Ini kan begitu terlihat dialektis sekali Al-Qur'an itu. Jadi memang Nabi jawab sak jawab, jeplak sak jeplak, memang dituntun lah yang tiku anil hawa gitu ya mungkin. Oke, titik sampai di situ. Wa min amsilatis syita'i lan iku setengah saking pira-pira pola. Amsilah bisa diartikan pola, kalau kita bisa sama seperti yang awal itu, saya juga sering artikan pola. Jadi polanya ayat syita'i itu. Wa min amsilatis syita'i lan iku setengah saking pira-pira bentuk contoh atau polanya ayat yang turun di asy-syita'i, musim dingin. Qauluhu utawi pangendikane Allah taala ingkang isine innal ladzina ja'u bil ifki. Ini ayat tentang gosip perselingkuhan Aisyah itu. Ila qaulihi, sampai pangendikane Allah warizqun karim. An-Nur 12:26. Kemarin mungkin pernah kita singgung bicarakan di WA itu ya. Saya juga agak aneh itu, kok suratnya An-Nur tapi yang dibahas pertama persoalan ini di persoalan daging, azaniyatu wazani itu kok aneh gitu. Habis itu disusul dengan cerita pergosipan ini, menunjukkan bahwa tidak bisa, siapapun bisa saja kena gosip. Nah,
gosip ya, sudah gosip. Ini ayatnya, ini ayat asy-syita'i di musim dingin turunnya. Fafis sahihi moko iku ing dalam kitab Sahih Bukhari dipun riwayataken an Aisyah ta saking Aisyah radhiyallahu anha utawi lafaz annaha sak temene ayat innal ladzina ja'u bil ifki itu nazalat mudun apa innal ladzina ja'u bil ifki fi yaumin ing dalam dina syatin kang nemen ademe gitu ya, nemen ademe. Wal ayatu contoh sing nomor kali. Kalau tadi yang pertama itu berapa ayat tadi, terus ini wal ayatu lan atof ke qauluhu, jadi lan uga pira-pira ayat allati kang fi ghazwatil khandaq ing dalam peristiwa perang Khandaq min suratil ahzab saking surat al ahzab. Faqad kanat moko teman-teman ono apa iku ayat iku fil barati ing dalam masa adem, jadi adem ya sita berarti titik fa fi hadis Hudzaifah moko iku ing dalam hadisipun ingkang dipun riwayataken kali Imam Hudzaifah utawi lafaz tafarraqan nasu dan seterusnya. Tafarraqa terpecah-pecah an-nasu sapa menungso prajurit ya, ini ya mungkin yang dimaksudkan itu para prajurit yang menyertai Rasulullah di perang Ahzab itu an Rasulillah saking Rasulullah kapan Lailatul Ahzab di malam perang Ahzab illa kejaba itnai asyara rajulan 12 apane rajulan wong lanange fa'ata terus ndugeni ini tengkula Rasulullah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sarene Hudzaifah faqala terus ngendika sapa Rasulullah kum ngadeka sira famtalik terus budal sira ila askaril ahzab maring bala tentara al ahzab kultu ngucap sapa ingsun jawab ya Rasulullah wahai Rasulullah walladzi ba'atsaka bil haqqi walladzi lan demi Tuhan ba'atsa kang wis ngutus sapa alladzi ka ing panjenengan bil haqqi kelawan hak sebenar-benarnya makum tulaka ora bakal ngadeg ingsun fi'ilnya mati tapi karena diawali sumpah seolah-olah maknanya akan datang. Makum tu ora bakal ngadeg kula Kanjeng Nabi laka kangge panjenengan illa kejaba hayaan mergo adem. Illa hayaan kejaba mergo isin. Illa hayaan kejaba krana isin minal baroti saking adem. Kulo niki isin adem jadi alasan baik gitulah. Alasan baik itu. Alasan bisa saja seluas-luas. Alas kan memang lebih lebar alasan. Oke, wa fi'lan iku ing dalam hadis Hudzaifah iku juga disebutkan, ini tidak disebutkan redaksi lengkapnya, tapi bisa situ cari nanti di Dalailun Nubuwah ya. Ya wa fi'lan iku ing dalam hadisnya Hudzaifah tadi fa anzalallahu utawi lafaz fa anzalallahu maka menurunkan Allah sapa Allah ya ayyuhalladzina amanu dzkuru nikmatallahi idz ja'atkum junudun. Wahai orang yang beriman, ingatlah nikmat Allah atas kalian ketika waktu itu kalian didatangi bala tentara. Ila akhiriha sampai akhir surat Al-Ahzab atau sampai akhir ayat Al-Ahzab 9 sampai ayat 27. Akhraja sampun mentakhrij huteng hadisnya Hudzaifah menika Al-Baihaqi sapa Imam Al-Baihaqi fi Dalail dalam kitab Dalailun Nubuwah. Titik. Saya lanjutkan lagi. An-naul khamisu utawi macam kang nomor 5 iku al-firasyi wan naumi nggih menika ayat kang mudun ing dalam ranjangnya Rasulullah wan naumi dan ayat yang turun waktu sehari istirahatipun Rasulullah. Tentu dalam tanda kutip karena ulama tidak ada yang menyatakan bahwa Nabi itu pernah tidur. Jadi bisa kita kutip di apa jeneng iki burdah iki lho wal ainu qad na'asat itu loh, wal ainu qad na'asat itu. Jadi hatinya Nabi itu hidup meskipun kalau mata bisa ngantuk tapi hatinya Nabi tidak pernah tidur. Wa qalbuhu lam yanam. Oke, saya lanjutkan. Min amtsilatil firasyi iku setengah saking pola-pola atau bentuk atau contohnya
ayat firasyi qauluhu utawi pangendikane Allah Ta'ala wallahu ya'simuka minan nas. Seperti sudah disinggung, firasyi berarti juga lail. Tapi tidak semua yang lail itu firasyi. Kalau di sini karena informasinya ada malam harinya, maka termasuk ayat laili juga ini. Seperti sudah dibahas. Qauluhu utawi pangendikane Allah wallahu ya'simuka minan nas di bab laili wan nahari. Al-Maidah 67. Kama taqaddama kaya dene wis kepungkur apa mah. Contoh kedua wa ayatu salasatil ladzina khulifu at-taubah. Dan atas 3 orang yang sudah dianggap membelot itu. At-Taubah 118. Fa fi sahih moko ing dalam kitab Sahih Bukhari annaha utawi lafaz annaha nazalat gitu. Atau annaha utawi sak temene yaitu fa fi sahih moko iku ing dalam kitab Sahih annaha utawi sak temene ayatus salasatil ladzina khulifu iku nazalat mudun apa ayatus salasatil ladzina khulifu waqad baqiya hale teman-teman sik tersisa minal laili saking bengi sulusuhu apa sepertelune bengi. Jadi turunnya ayat itu masih ada sisa sepertiga malam. Jadi apa namanya, ini masih apa belum di itu redaksi apa namanya, redaksi oh ini ada jadi yang mengindikasikan bahwa itu firasyi gitu yang saya cari. Wa huwa hale utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku inda Ummi Salamah ing dalem ngersane Sayyidah Ummi Salamah. Jadi saat itu Rasulullah sedang bersama Sayyidah Ummi Salamah. Jadi istirahat ada di firasnya Rasulullah. Maka ini masuk firasyi. Setelah itu wastushkilalan dianggap bermasalah al-jam'u apa ngumpulaken baina hadza ing antarané informasi menika wa qaulih lan pangendikane Nabi fi haqqi Aisyah ing dalam persoalan atau haknya Aisyah. Manazala alayya qaulnya Rasulullah itu manazala ora mudun alayya ing atase ingsun al-wahyu apa wahyu fi firasy imra'atin ing dalam apa kasure wong wedok wiriha sakliyane Aisyah. Yang jadi masalah itu karena kalau riwayat yang menyatakan bahwa ayat wah ini saya kok bermasalah inilah maksudnya min amsalatil filoshi qauluhu wallahu ya'simuka minan nas itu kama taqaddama wa ayatu salasatil ladzina khulifu. Oke, berarti tetap memang betul. Jadi ayatul salasatil ladzina khulifu ini turunnya di sepertiga malam ketika Rasulullah bersama Ummi Salamah. Ini dianggap bermasalah karena Rasulullah pun pernah mengatakan bahwa saya itu tidak pernah kedatangan wahyu gitu ya. Manazala ora mudun. Nah itu tadi alayya ing atase ingsun jare Rasulullah al wahyu fi firasyi imra'atin ing dalem kasure wong wadon wa iriha sakliyane Aisyah. Jadi, iki kok ono perempuan lain yang menyatakan ada riwayat lain bahwa ayat itu turun ketika Rasulullah berada di samping Ummi Salamah. Ini kan agak muskil kan? Karena Rasulullah sendiri tidak ada satupun wahyu itu turun di firasnya perempuan selain Aisyah. Jadi kok ada riwayat lain yang selain Aisyah itu dianggap muskil gitu. Solusinya, nah, kalau ngendika sapa Al-Qadhi Jalaluddin Qadhi Jalaluddin Al-Bulkini insyaallah. Itu dikutipnya dari At-Tahbir. Di catatan kakinya begitu bisa dicek. Wala'alla hadza katanya Qadhi Jalaluddin wala'alla hadza lan mungkin hadza utawi iki. Jadi isimnya la'alla tapi saya tetapkan maknanya aslinya yaitu utawi karena iku ono apa hadza qoblal qissati sakderenge kisah allati kang nazala mudun apa wahyu fiha ing dalem allati fi firasyi Ummi Salamah ing dalem kasuripun Ummi Salamah. Jadi
mungkin kisahnya Rasulullah tentang Aisyah itu terjadinya sebelum apa namanya, kisahnya, keliru saya, maksudnya ucapannya si Aisyah itu wala'alla hadza kana qoblal qissati, mungkin periwayatan tadi itu gitu kan, itu terjadi sebelum kisah di mana wahyu itu diturunkan di Ummi Salamah gitu, atau duluan Ummi Salamahnya gitu. Ya, jadi kisahnya itu duluan Aisyah, sorry. Jadi pangandikannya Rasulullah itu sebelum kejadian tentang Aisyah, itu sebelum kejadiannya Ummi Salamah. Jadi ada kemungkinan begitu. Jadi kemungkinannya kisah tentang ungkapannya Rasulullah bahwa tidak ada wahyu yang turun di kasurnya perempuan selain Aisyah itu terjadinya itu duluan. Jadi sampai masa Rasulullah menerima wahyu, sampai Rasulullah ngendikan seperti itu tentang Aisyah, itu memang Aisyah, memang hanya di Aisyah. Tapi setelah itu kan masih berlanjut wahyunya karena Rasulullah belum meninggal. Jadi kemungkinan yang Ummi Salamah itu terjadi setelahnya pengendikannya Nabi itu tadi. Terus habis itu kultu, katanya Imam Suyuti, kultu ngucap sapa ingsun, dhofir tu untung sapa ingsun, atau mendapat sapa ingsun, mendapat keberuntungan sapa ingsun, bima kelawan barang yukhadu kang den jupuk minhu saking emas, jawabun apa jawaban ahsanu sing luwih apik. Sing luwih apik min hadza saking iki pangendikane Jalaluddin Al-Bulkini. Apa jawaban sing luwih apik? Farwa moko ngriwayataken Abu Ya'la sapa Abu Ya'la fi musnading dalam kitab musnadipun Abu Ya'la an Aisyah ta saking Aisyah qalat ngendika sapa Aisyah, ukti tutis'an, ukti wis diwehi sapa ingsun tis'an ing songo. Songo apa lah saya tidak tahu, bisa dicari di sarah hadisnya. Al hadisah hadis wa filan iku ing dalam hadis, wa in kana al wahyu la yanzilu alaihi wa huwa fi ahlihi fayansarifuna anhu wa in kana la yanzilu alaihi wa ana ma'ahu fi lifahafihi. Wa in kana lan teman-teman sak temene, wa in kana lan sak temene saan kana iku ono, ini innya in takhfif, jadi bukan syarat ya. Wa in lan sak temene saan gitu, isimnya pasti berupa saan, dibuang kalau ditakhfif. Wa in kullun lamma jami'ul ladaina mudhar, itu sama itu susunannya. Wa in kana lan teman-teman lan sak temene sa'an kana iku ono al wahyu apa wahyu layan zilu iku teman-teman mudun apa wahyu alaihi ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad wa huwa hali utawi Nabi Muhammad fi ahlihi iku ono ing dalem keluargane Kanjeng Nabi, fayan soribu unasa hingga do ngalih sapa ahlihi anhu saking Kanjeng Nabi. Jadi keluarganya Kanjeng Nabi itu Ahlul Bait itu sudah tahu, oh sekarang Nabi ini sedang turun wahyu kepada beliau, maka sadar diri mereka ngalih dari Kanjeng Nabi, tidak ingin mengganggunya. Wa ing kana lan sak temene sa'an kana iku ono apa wahyu layan ziliku teman-teman mudun apa wahyu, yakti teman-teman mudun apa wahyu alaihi ngatasé Kanjeng Nabi, wa ana hal utawi ingsun jari Aisyah ma'ahu iku ing dalem sartane Kanjeng Nabi filihah ing dalem selimute Kanjeng Nabi. Ya tahu pisan waktu turu karo aku Kanjeng Nabi kemudunan wahyu. Wa ala hadza jari Imam Suyuti, wa ala hadaran berdasarkan informasi menika la mu'aradata, ora ono pertentangan iku maujudah bainal hadis ini antarane dua hadis, kama kaya dene keterangan tegese penjelasan layak fakang ora samar apa mah. Ya jelas, karena memang Nabi itu pernah memang ada wahyu itu turun di ahlinya Nabi fayansarifuna. Jadi Ummi Salamah itu kalebu ahli, termasuk dari keluarganya Nabi. Jadi mungkin saja gitu. Mungkin saja itu, dan ini ada dasarnya. Kalau ungkapannya Jalaluddin Al-Bulkini tadi kan
bukan menyatakan tidak berdasar, tapi berdasarkan akli. Kalau ini riwayat, jelas disebutkan oleh Abu Ya'la dalam kitab Musnadnya. Wah, ini Suyuti ngomong, Zofir tu bima yu'khadhu minhu jawabun ahsan. Saya punya jawaban yang lebih bagus. Saya dapat keberuntungan jawaban yang lebih bagus gitu. Aman naumi walan anapun utawi ayat an-naumi, maksudnya ketika Nabi sare istirahat. Tapi naum dalam pengertian orang umum gitu ya. Seperti tadi saya singgung sedikit. Dalam fiqhul lughah itu ada tingkatannya. Sebelum masuk tidur itu ada sebutannya, ada ighfa, ada sinah. Ada yang masuk namanya naum, lebih masuk lagi namanya apa, itu ada bahasanya. Jadi ini pengertian umumnya saja, untuk klasifikasi, tidak untuk menjelaskan yang sebenar-benarnya seperti naum seperti kita kenal itu gitu. Jadi tidur tidak sadar, bukan itu. Jadi pokoknya ini klasifikasinya, ada ayat yang sifatnya naumi gitu. Aman naumi anapun utawi an naumi, ayat yang bersifat naumi, famin amsilati, moko iku setengah saking piro-piro bentuk atau polanya atau contohnya an naumi, utawi suratul Kautsari, surat Al-Kautsar. Alasannya 5 krono barang, atau tidak usah diartikan barang karena dianggap masdariyah saja. Artinya li riwayati muslimin gitu, sama dengan itu. 5 krono rawa sampun riwayataken muslimun sapa Imam Muslim an Anasin saking Imam Anas. Kala ngendika sapa Imam Anas, baina ari kalane Rasulullah utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku baina adhurina, ada di hadapan kita, id ujug-ujug atau tiba-tiba ighfa'atan. Ini bacanya sebentar, saya cari yang lebih pas bacanya, kayak kok ragu ini harokatnya kitab ini. Iya, aghfa, tiba-tiba aghfa, mengantuk sapa Kanjeng Nabi, atau tidur ringan sapa Kanjeng Nabi, ighfa'atan kelawan teman-teman tidur ringan. Tapi tidak, ya itu seperti yang saya sampaikan tadi di awal, bahwa ini bahasa komen ya. Jadi Anas ini membahasakan fenomenanya Nabi yang dalam keadaan itu gitu. Dia bahasakan ighfa'atan. Zuma mongko nuli rofa'a, mengangkat sapa Kanjeng Nabi ra'sahu teng sirahipun mutabassiman hal ing dalam keadaan mesem. Fakulna terus ngucap sapa kita, ma'adhaka ya Rasulullah, ma utawi apakah adhaka kang gawe guyu apa maka ing panjenengan ya Rasulullah, ya Rasulullah. Napa sing wonten wigatos napa, atau ada apakah gerangan yang membuat panjenengan kok mesem wahai Kanjeng Nabi? Tadi bilangnya di sini mutabassiman, tapi redaksi pertanyaannya ma'adhaka, padahal tabassum sama adohku itu jauh berbeda, tertawa dan tersenyum itu berbeda. Tapi kemudian pembahasan riwayatnya ma'adhaka ya Rasulullah. Ya tidak ada masalah. Ini namanya kan boleh berbeda-beda lah. Seperti kita melihat fenomena ada seorang kiai yang itu terantuk bahasanya atau gimana gitu. Jadi begitu kira-kira. Fakola terus ngendika sapa Kanjeng Nabi, unzila alayya anifan suratun. Oh, unzila wis diturunkan alayya ing atase ingsun anifan tadi mang suratun opo satu surat. Faqara terus membacakan sapa Kanjeng Nabi, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Nah, ini yang bersifat naumi, jadi surat Al-Kautsar. Wong terantuk. Mungkin ada enggak secara psikologis orang terantuk mengalami inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ya, informasinya itulah penting. Mungkin diskusi-diskusi yang lain bisa dikembangkan.
Wa qala al imam wa qala lan ngendika sapa al imam Imam Ar-Rafi'i Imam Rafi'i fi amali ing dalam kitab amalinya Imam Ar-Rafi'i fahimuna min hadzal hadits anna suratan nazalat fi tilkal ifaati fahima wis mahami. Jadi ada banyak medium sekarang dari orang melihat fenomena Rasulullah kemudian dibahasakan, kemudian ada orang yang membaca riwayat itu. Jadi fahima sampun memahami fahimuna sapa wong kang memahami minal hadis saking hadis anna surata ing sak temene surat Al-Kautsar ini nazalat iku mudun apa surat Al-Kautsar fitil kal ifaat ing dalam keadaan ifaah tadi itu tidur ringan. Kalau di kamu artikan tidur ringan ya terantuk mungkin gitu. Wa qalu lan ngucap sapa fahimun minal wahyi maka na ya'tihi fin naum. Minal wahyi ku setengah saking wahyu ma utawi barang tegese ayat kana kang ana apa mayati ku biasa teko apa mah hiteng Kanjeng Nabi fin naumi ing dalam keadaan tidur li anna ru'yal anbiya ikrono sak temene mimpinya para nabi iku wahyun wahyu. Kala ngendika sapa Imam Ar-Rafi'i wa hadza sahihun, kata Imam Ar-Rafi'i wa hadza lan utawi iki sahihun niku sahih bisa diterima li annal asbah ayyuqala krono sak temene sing paling mirip ayyuqala iku yen to den ngucapno apa sing den ucapno isine innal qur'ana sak temene Qur'an kullahu kabeh nazala iku mutun apa Qur'an fil yaqdzati ing dalam keadaan bangun tidak tidur maksudnya wa ka'annahu khatara lahu fin naumi surat wa ka'annahu lan seolah-olah nabi khatara niku terbersit lahu kangge nabi fin naumi ing dalam tidur yang ringan itu suratul Kautsar apa surat Al-Kautsar al-munazzalatu kang den turunaken fil yaqdzati ing dalem keadaan tidak tidur, bangun. Au utawa kemungkinan nek gak ngono maksudnya surat Al-Kautsar sudah turun dalam keadaan Nabi sadar tidak terantuk. Lah pada saat terantuk itu terbersih surat itu gitu. Ini diskusinya panjang sekali tapi saya lanjutkan saja. Au urida utawa den sodorkan alaihi ngatasi Kanjeng Nabi Al-Kautsar apa surat Al-Kautsar allati kang waradat tumeka fihi ing dalem niku Al-Kautsar as-suratu apa surat. Jadi ada kalanya Nabi memang pada saat itu melihat betul dikasih telaga Kautsar gitu. Saya sebentar. Saya lanjutkan. Jadi kemungkinannya tadi itu kemungkinan ketiga ini tidak tahu kan keberapa ini ya sebentar entah kemungkinan berapa tadi. Jadi intinya ini tidak mau pokoknya Quran itu turun ketika Nabi sadar gitu. Intinya tidak mencoba memberikan gambaran bagaimana Al-Quran itu tetap terjaga gitu loh. Nanti kalau misalkan Nabi menerima Quran itu tidak dalam keadaan sadar, piye ngomongnya wong linglung kok dinut gitu. Jadi menepis itu. Saya ulangi lagi, aurita utawa den sodoraken alaihi ngatasi Kanjeng Nabi Al-Kautsar apa surat Al-Kautsar allati kang waradatu maqafi ing dalam surat Al-Kautsar as-suratu apa surat. Maksudnya pada waktu itu Nabi memang disodori Al-Kautsar itu kelihatan betul gitu. Faqara'a terus membacakan sapa Kanjeng Nabi teng niku surat Al-Kautsar alaihi ngatasi para sahabat. Nggih ngaos. Wa fassara lan kemudian menafsirkan sapa Kanjeng Nabi teng niku surat Al-Kautsar lahum teng para sahabat yang hadir waktu itu. Sumaqala kemudian ngendika sapa Imam Ar-Rafi'i selanjutnya tadi Sumaqala mongko nuli ngendika sapa Imam Imam Ar-Rafi'i wa waradalan sampun dumugi fi ba'dir riwayati ing dalam sebagian riwayat annahu apa sak temene Kanjeng Nabi iku uhmiya den pingsanaken. Jadi kalau artinya di kamus si pingsan ya namanya redaksinya manusia melihat fenomena Kanjeng Nabi itu loh. Jadi dibahasakan uhmiya alaihi. Jadi den pingsanaken apa alaihi ngatasé Kanjeng Nabi.
Karena begitu beratnya Al-Quran itu, qaulan tsaqila nyebutnya. Jadi tidak enteng, Al-Quran tidak enteng, begitu berat. Kalau di kamus ya di bab fikih ya umiyah alaih, orang yang ayan, tapi kan tidak layak kalau kita menyifati seperti itu. Jadi repotnya menerjemah, karena saya juga terbatas bahasanya, jadi ya tetap saya duganya ya tetap ada orang yang melihat fenomena Kanjeng Nabi menerima wahyu seperti itu dibahasakan seperti ini. Mungkin kalau kita menyaksikan sendiri mungkin bahasanya tidak umiyah alaih gitu. Titik wakot yuhmalulan teman-teman, atau kadang-kadang yuhmalu den gowo zalika apa mengkunu informasi peristiwa alal halati ngatasi keadaan alati kang kanat ono apa alati tak tariku biasa tumeka apa alati wi teng Kanjeng Nabi inda nuzulil wahyi ing dalem ngersane atau arikalane ketika nuzulil wahyi, turunnya wahyu. Jadi semua informasi ini apapun itu bahasanya, ini informasi yang menjelaskan keadaan yang sering kali atau biasa datang kepada Nabi ketika turun wahyu. Memang banyak informasinya, nanti akan dibahas lagi sama Suyuti kaifiyati nuzulil wahyu. Wa yuqalu lan den ngendikaaken laha kadue keadaan Nabi turunnya wahyu iku. Jadi dan ngendikaaken diarani burhaul wahyi, apa aran burhaul wahyi. Intaha entek apa pangendikane Imam Ar-Rafi'i. Apa itu burhaul wahyi? Nah, ini ya, jadi apa wa yuqalu lan den ngendikaaken laha kaduwe nggih pun sampun pun wa yuqalu lan den ngendikaaken laha kaduwe keadaan menika burhaul wahyi, apa kata-kata burhaul wahyi. Jadi burhaul wahyi itu kalau ibarat orang sakit itu ketika puncak sakitnya, kalau demam ya pas sangat puncaknya itu. Kalau di sini kalimat burhaul wahyi itu sama dengan burhaul humma. Jadi kalau burhaul humma itu demam, burhaul humma itu ya ketika menghebatnya demam itu. Jadi apa? Ketika menghebatnya demam itu puncaknya itu. Jadi kalau untuk wahyu itu disebut burhaul wahyi gitu. Ya namanya pembahasan apapun ya mesti ada keterbatasannya. Kultu ngucap sapa ingsun, katanya Imam Suyuti menanggapi nggih pun saya bapak jare kengken maca sik to. Gentosan wis bapak niki. Kultu ngucap sapa ingsun jare Imam Suyuti allazi utawi barang, maksudnya pendapat gagasan sik kemah gak ketok bapak iki sik to. Gak ketok iki lho. Nggih mantun iki pitur ya Bapak. Mantun iki sik. Gak ketok iki. Wes. Sik. Kultu ngucap sapa ingsun jare Imam Suyuti allati utawi barang, maksudnya pendapat kala kang ngendika akan hu ing allati ar-rafi'i sapa Imam ar-rafi'i fi wayatil ittijahi iku ana ing dalem puncake arah, puncake pengarahan, maksudnya yang sip ya, yang paling sip. Wa huwa lan utawi itu pendapatnya Imam Ar-Rafi'i itu alladzi yaiku pendapat barang, maksudnya pendapat kuntu kang ana sapa ingsun amilu iku condong sapa ingsun jare Imam Asy'udi ilaihi nang alladzi qoblal wuqufi sadurunge weruh alaihi ngatasi alladzi. Jadi sebelum saya tahu pendapatnya Rafi'i saya sudah memang ke sana arahnya gitu. Wa ta'wilul akhir lan utawi takwil al akhiru kang sing paling terakhir nggih menika ucapan waqad yuhmalu itu tadi. Takwil yang paling terakhir asoh iku luwih sahih benal awali saking takwil sing pertama. Ingkang munine bahwa Nabi itu sudah turun di keadaan sadar, kemudian rodok terantuk terus ngucapno ayat itu gitu. Li anna qaulahu kema sik. Lah, tak ketinggal sih Bapak sik. Sik to gentosan. Ya, saya lanjutkan dulu. Wa ta'wilul akhiru lan utawi takwil ingkang sing terakhir
As-sahhu iku luwih sahih minal awwali saking sing pertama. Alasannya li anna qaulahu krana sak temene pangendikane Kanjeng Nabi unzila alayya anifan, pangendikan itu saya tadi sudah dituruni ayat iku ya dafa'u nolak apa pangendikan iku mang kaunahu ing ono kaunaha ing oyokne ing ono ayat nazalat iku mudun apa ayat al-kautsar qabla dzalika sadurunge iku. Jadi tadi saya sudah diturunkan surat Al-Quran. Jadi ungkapan tadi itu jadi nggak mungkin Nabi sudah diturunkan dalam keadaan sadar terus kemudian turun lagi ketika Nabi duduk dewe ya Rahman Rahman. Jadi kata-kata unzila alayya anifan tadi itu jelas menolak bahwa ayat ini turun sebelum itu gitu. Tadi kan ditakwil bahwa turun dulu dalam keadaan sadar terus kemudian turun lagi Nabi ketika terantuk, itu sudah menolak unzila alayya anifan itu gitu. Bal balik nakulu ngucap sapa ingsun kita kata Imam Asy'uti nazalat ismutun surat Al-Kautsar tilkal halata pada waktu itu laisa ora ono al ighfa'u apa ighfa terantuk itu ighfa anau min yaiku terantuk tidur bal balik al halata yaiku keadaan allati kang kanat ono apa allati tak tariku biasa tumeka atau menimpa apa allati hi teng Kanjeng Nabi indal wahyi arekalane mudune wahyu gitu. Itu takwil yang dianggap Asy'uti yang terakhir tadi dari ungkapannya Imam Ar-Rafi'i. Faqad dzakara maka teman-teman sampun nyebutaken al ulama'u sapa pira-pira wong alim annahu ing sak temene Kanjeng Nabi kana iku ana sapa Kanjeng Nabi yuk khadhu iku biasa den renggut sapa Kanjeng Nabi anid dunya saking dunia. Jadi begitu wahyu itu datang dunia seisinya tidak ada artinya bagi Kanjeng Nabi karena Nabi sudah tidak di situ gitu. Kira-kira begitu ya. Ya mohon maaf ono sedikit ya nggih pun nggih. Sekarang lanjut lagi annau usadisu al-ardi was-samai. Annau usadisu utawi macam kang nomor 6 iku al-ardiyu menika ayat ardi yang bersifat turunnya di bumi was-samai lan ayat kang bersifat turunnya di langit. Oke. Sebelum saya lanjut tadi ada kalimat walakinnal asbaha tadi itu adabnya para ulama selalu begitu. Jadi lakinnal asbaha akan tapi yang paling menyerupai apa? Menyerupai kebenaran. Jadi selalu begitu kalimat-kalimatnya. Atau al-aqrab yang paling dekat dengan kebenaran, enggak mengatakan ini yang benar gitu, enggak. Oke, saya lanjut. An-naus sadisu macam kang nomor 6 iku al-ardi bersifat ardi bumi wasama'i lan bersifat langit. Ayat yang turunnya di bumi dan ayat yang turunnya di langit. Takut dama wis kepungkur kaulu Ibnul Arabi apa pangendikane Ibnu Arabi ingkang isine inna minal qur'ani, insyaallah bacaan yang betul inna minal qur'ani karena menjadi waqulul qaulnya Ibnu Arabi. Inna minal qur'ani, kecuali memang ucapannya Ibnu Arabi memang bunyinya anna. Saya kan tidak tahu redaksi aslinya. Jadi saya baca inna saja. Isinya qaulu Ibnu Arabi itu inna minal qur'ani sak temene iku setengah saking Al-Qur'an sama iyan utawi ayat atau surat yang bersifat samaian wa ardian lan bersifat bumi wama lan utawi barang, maksudnya sebagian dari Al-Quran itu juga ada ma barang, maksudnya ayat atau surat nazala kang mudun apa ma baina samai antarane langit wal ardi lan bumi lan uga ana maneh ma barang, maksudnya ayat atau surat nazala kang mudun apa ma tahtal ardi teng nisore bumi, maksudnya nisore bumi itu fil ghori di gua. Olang ndika sapa Ibnu Arabi nggih
Ini ada dugaan di catatan kakinya bahwa ini masih termasuk kalimatnya Asyuyuti gitu. Jadi kalau dilihat dari susunannya maka ini harusnya pengendikannya Ibnu Arabi, masuk pengendikannya Ibnu Arabi. Di sini diambil dari kitab Nasih Mansuh, sorry. Ya gitu wis, saya baca saja seadanya ini. Kala ngendika sapa Imam Ibnu Arabi, wa akhbarana lan, tapi di catatan kakinya di sini dikasih catatan kaki bahwa ada kemungkinan ini pengendikannya Asyuyuti gitu, meskipun dia bilang kola ngendika sapa dia maksudnya Asyuyuti. Kemungkinan kedua ya Ibnu Arabi karena yang masih dekat itu domirnya. Ya saya baca terus saja. Kala ngendika sapa Asyuyuti atau Ibnu Arabi, wa akhbarona lan sampun ngabaraken dateng kita Abu Bakrin Al-Fihri, sapa Abu Bakar Al-Fihri. Ana maksudnya sampun memberitakan kepada kita At-Tamimi, sapa Imam At-Tamimi. Ana maksudnya amba ana sampun bercerita kepada kita jarene At-Tamimi sapa Hibatullah Al-Mufassiru, Imam Hibatullah Al-Mufassir menceritakan ngabaraken annahu ing sak temene siapa ini yang menghentikan ya, kita cari nanti saja ya. Annahu ing sak temene wong atau imam, salah seorang imam. Kalau Nabi kok jauh ya, Nabi tidak pernah memberi informasi seperti annahu sak temene salah seorang imam atau perawi kala ngendika sapa perawi, gitu sajalah. Nazala wismudunal Qur'an apa Al-Qur'an baina Makkah ing antarané Makkah wal Madinah lan Madinah. Ikum nggih, kumriyen. Wah, cantik. Waalaikumsalam. Ngaji tau? Tuh. Ya. Nggih, mampak. Pinter weh. Waalaikumsalam. Jadi kita kembalikan ke perawi saja, lebih selamat saya kira itu. Oh sorry, ya Allah, kok ke perawi annahu yang sak temene. Iya, nggak ada informasinya. Hibatullah ini sampun memberikan informasi atau ambaan memberikan kabar kepada kita jarene At-Tamimi Hibatullah sapa Imam Hibatullah Al-Mufassir kang mufassir annahu ing sak temene dirinya Imam Hibatullah, bisa saja begitu. Kala iku ngendika sapa Imam Hibatullah Mufassir, nazala wis mudhun Al-Qur'an apa Al-Qur'an baina Makkah ing antarané Makkah wal Madinah lan ing antarané Madinah. Tetap saja seperti tadi sudah kita diskusikan bahwa membahasakan apa yang dilihat itu kan orang bisa beda-beda itu. Termasuk sudah di awal-awal itu bahasanya ada yang unzila, ada yang nazala, ada yang nuzila, ada yang macam-macam. Ya tergantung itunya apa namanya, sudutnya, sudut pandangnya gimana. Kalau unzila berarti sudah jelas failnya. Kalau turun ya tidak mungkin turun sendiri, mesti ada yang menurunkan. Nazala wismutun apa Al-Qur'an baina Makkah ing antarané Makkah wal Madinah lan Madinah illa sita ayatin kejaba 6 ayat. Nazalat kang mudhun apa 6 ayat. La fil ardi ora ning bumi, wala fis samai lan ora ning langit. Ini klasifikasi lagi sebenarnya. Salasun utawi kang telu iku fi surati Shaffati wonten ing dalem surat As-Saff. Iku wonten teng dalem surat As-Saffat. Wa ma minna illa lahu maqam ma'lum. Al-ayatus salasu 3 ayat. Jadi 3 ayat 164 sampai 166. Wa wahidatun lan utawi sing siji fi Zukhrufi wonten teng surat Zukhruf. Jadi 4 sudah. Di surat Az-Zukhruf munine was'al man arsalna min qablika mir rusulina. Di ayat laili ini termasuk ayat laili di bab laili wan nahari. Al-ayat jadi ayat. Al-ayatu bisa al-ayatu ayat 45. Wal ayatani lan utawi rong ayate, 2 ayat sisanya yang terakhir kan 6 tadi jumlahnya min akhir suratil Baqarah
saking akhir surat Al-Baqarah iku nazalat mudun apa ayat itu tadi. Kalau ikut aturan ya ayatani mestinya ya nazalata gitu, tapi sini umum ini nazalat mudun apa ayat itu wau Lailatul Mi'raj pada malam Mi'raj seperti sudah diterangkan di ayat Laili itu. Surat Al-Baqarah 28 berapa ini? 285 286. Oke, saya lanjutkan. Qala Ibnul Arabi, qala ngendika sapa Imam Ibnul Arabi, wala'allahu arada fil fadha'i, wala'allahu lan barangkali, atau kok barangkali gak enak, mungkin gitu saja lah. Mungkin wala'allahu lan mungkin Imam Hibatullah itu arada menghendaki sapa Imam Hibatullah fil fadha'i di fadha' di awang-awang baina sama'i antarané langit wal ardi lan bumi. Nah, tadi la fil ardi wala fis sama berarti kan awang-awang itu. Kala ngendika sapa Imam Ibnul Arabi, wa amma ma nazala tahtal ardi fil ghari fa suratul mursalati. Maka anapun utawi barang, maksudnya surat atau ayat nazala kang mudhun apa ma tahtal ardi di bawah bumi tegese fil ardi fil ghari di gua fa suratul mursalati, maka iku surat al-mursalat. Alasannya lima krono barang, maksudnya riwayat ingkang wonten fi shahihi ing dalam kitab sahih Bukhari Ani Ibnu Mas'udin, riwayat saking Imam Ibnu Mas'ud. Sekarang Asyuti komentar. Qultu ngucap sapa ingsun amal ayatu anapun utawi pira-pira ayat al-mutaqaddim kang dimin kang dhisik. Maksudnya ayat-ayat 6 ayat tadi itu yang awal-awal falam akif ayat awal tadi yang awal-awal, maksudnya yang sita ayatin dan nazalat lafil ardi wa lafis sama itu falam akif moko ora nemu sapa ingsun, ora mandek tegese ora nemu sapa ingsun ala mustanadin ing atase dasar lima maring barang kaduwe barang dakaro kang nyebutaken sapa Hibatullah ing ma atau Ibnu Arabi ing ma kang nyebutaken sapa Imam Ibnu Arabi. Oh tadi Hibatullah ding Imam Ibnu Arabi mengutip Imam Hibatullah, jadi lima maring kaduwe barang dakaro kang nyebutaken sapa Imam Hibatullah tadi itu hu ing ma fiha ing dalam situ ayat ing dalam al ayat al muqaddimah. Saya enggak tahu dasarnya gitu. Yang ayat yang pertama illa akhirul baqarah kejaba akhir surat al-baqarah payumkinu moko mungkin ayustadalla yento apa yento didadekno dalil bima apa barang akhraja kang sampun mentakhriju ing Muslimun sapa Imam Muslim ani Ibnu Mas'udin saking Ibnu Mas'ud. Nah, jadi kalau soal akhirnya itu saya mungkin ada yang bisa jadikan dalilnya gitu. Jadikan indikator biar enggak keren-keren amat nek dalil kaya piye. Bisa jadikan indikator bahwa ayat itu ada dasarnya. Turunnya di fil ghari. Mana? Di itu akhirnya surat Al-Baqarah tadi itu ya turutnya di lafil ardi walafis sama. Nah, saya mungkin ada dasarnya gitu kata Asyuti. Riwayatnya Imam Muslim dari Ibnu Mas'ud, bunyinya lama usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam intaha ila sidratil muntaha. Lama semangsane usriya dipun isra'aken bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam intaha moko berakhir sapa Kanjeng Nabi ila sidratil muntaha maring Sidratul Muntaha. Itu nama istilah sidroh itu ya pohon, nama pohon sidroh. Kalau arti bahasanya bidara itu sidring kolil. Ya itu istilah tidak bisa saya karena tidak tahu, saya tidak tahu. Kalau ibarat kata itu kan selalu ada masodaknya. Kalau di ilmu bahasa kan ada referennya, itu kan ada buku ada referennya. Sidratul Muntaha itu saya tidak tahu ya, Sidratul Muntaha gitu saja. Simbolik mungkin ya. Karena intaha Nabi di situ intaha sudah nggak bisa naik lagi. Al hadis. Wa filan iku ing dalam hadis ada utawi lafat fa'utiyah. Jadi fa'utiyah sampun dipun paringi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha saking niku Sidratul Muntaha atau dari itu peristiwa atau dari itu ayat salatan ing telu.
Nah, 3 dikasihkan. Utia sampun diparingi sapa Kanjeng Nabi as-shalawatil khamsah, salat 5 waktu. Terus kemudian wa utia lan dipun paringi sapa Kanjeng Nabi khawatimah suratil Baqarah, teng akhir penutup pira-pira penutup surat Al-Baqarah. Nanti dari mana mulainya penutup itu ada riwayatnya lagi. Wa ghufira lan sing nomor 3, wa ghufira lan sampun diampuni liman kadhe wong layu syriku kang boten menduakan sapa man min umati saking umat man billahi terhadap Allah syai'an ing suwiji-wiji. Apa sing diampuni al-muqahimatu, apa pira-pira dosa gedhe. Jadi 3 itu dikasih salat 5 waktu, dikasih akhir surat Al-Baqarah, terus dikasih ampunan dosa besar bagi setiap umatnya, asalkan itu bukan syirik gitu, bukan selingkuh dalam peribadatan. Wa fil kamili lan iku ing dalam kitab Al-Kamilil Hadali kadue karyanipun Al-Hadali utawi lafadz nazalat. Jadi lafadz nazalat ini disebutkan di kitab Al-Kamil. Nazalat ismudul opo amana rasul ila akhiriha sampai akhir surat Al-Baqarah 258 sampai 256 itu biqabi qausaini. Ini lagi ada kata yang saya nggak tahu referennya. Yang jelas ini kiasan dari begitu dekatnya gitu. Dari begitu dekatnya. Kiasan dari begitu dekatnya sebuah keadaan antara Nabi dan Allah gitu. Qabi qausain, qab itu yang busur di antara 2 busur, kalau ada benangnya kan begitu dekat. Diengkel ya iso diengkel. Mosok sak ngono cedhek isih ado sik ono jarake baru nek cet ngono baru cedhak nemen. Ndak, pokoknya qabi qausain itu adalah suatu keadaan yang begitu dekat sudah. Ndak bisa di pembahasan yang lebih tepat daripada itu sudah tidak ada ya. Qabi qausain itu bisa dicari sendiri nanti tafsirnya apa itu, karena diskusinya di sini adalah seputar ada ayat yang turun di bumi dan ada ayat yang turun di langit gitu saja. Ada yang tidak di antara keduanya, itu pembahasannya. An-naw'us sabi'u ma'rifatu awwali ma nazala wallahu a'lam bishawab. Muga-muga dipun paringi istiqomah, tambah ilmu, tambah iman, tambah wedi nang pangerane, terus dipun paringi kaliridane Gusti Allah. Wis muga-muga padha-padha manfaat, padha-padha entuk barokah lumeber nang sapa wae sing ngrungokne. Sapa wae, siapapun, sepurane sing akeh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya matur nuwun sing akeh. Kalamun qadimul la yumallu sama'u tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyatin bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul liqalbi 'inda jahli wa hayrati faya rabbi matti'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati wa ya rabbi waffiqni bitaqwaka ya Allah wa ya rabbi irhamni bihusni khatimati.